गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, शॉर्ट हैंडियंस एंड लाइफस्टाइल में आपका स्वागत है। तो आज मैं फिर एक कोड की डिक्टेशन लेके आया हूँ। तो आप इसे टाइप करें, इसे लिखें अच्छे से। और ये डिक्टेशंस जो मैं ला रहा हूँ ये किसी भी बुक में नहीं मिलने वाली आपको। ये मैंने कोर्ट से मंगवाई हुई डिक्टेशन है, लाइव कोर्ट से। स्टेनोग्राफर्स जो लिखते हैं, जो जज उन्हें डिक्टेट करते हैं, वो लाइव डिक्टेशंस हैं ये। तो प्लीज़ आप इन्हें ज़रूर और ज़रूर टाइप करें, लिखें। और प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ऐसे डिक्टेशंस के लिए। जब तक आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे, लाइक नहीं करेंगे, कमेंट नहीं करेंगे, तो मेरा चैनल जो है वो ग्रोथ नहीं करेगा और मैं आपके लिए ऐसे ऐसे डिक्टेशंस और नहीं ला पाऊँगा। तो मैं कोशिश करता हूँ कि आपके लिए बेस्ट डिक्टेशंस लाऊँ। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक करें, कमेंट करें ज़रूर। तो 100 वर्ड पर मिनट से लेके 110 तक लेके जाऊँगा। रेडी? बी रेडी, स्टार्ट। Learned counsel for the appellants contended the present controversy having been concluded by a recent judgment of this court is no longer res intriga stop. He further contended that the appellants are entitled to appropriate the costs from the principal amount of compensation then towards interest on total amount of compensation from the date of taking possession till date of payment as determined by the collector as well as the High Court stop. The hierarchy of courts would determine the compensation after considerable delay and the owner or interested person is entitled to be compensated for loss in value of their land stop. On determination thereof, the state as judgment debtor is liable to restitute the owner with just compensation by way of principal amount and interest accrued thereon stopped. The owner of the land is entitled to appropriate the principal amount deposited by the collector in the first instance towards costs, then towards interest on total amount, and the balance amount and interest accrued thereon is entitled to be recovered in execution stop. Therefore, the High Court was not right in holding that the appellants were entitled to the interest only from the respective dates para of the award of the collector or the orders of the court stop. The direction not to appropriate the amount deposited by the collector first towards costs and then interest is clearly illegal stop para. In this behalf, it is appropriate to notice relevant provisions of the Act Section 23 envisages that in determining the amount of compensation to be awarded for land acquired under the Act, the court shall take into consideration the market value of the land at the date of the publication of the notification stop. After notification under section 4 was published in the Gazette and an enquiry under section 5A conducted, publication of the declaration under section 6 in the Gazette gives conclusiveness to the public purpose. The state is authorized to empower a specific officer to proceed for taking steps under the Act to determine the compensation stop. On service of notice under section 9, read with section 10, inquiry under section 11 would be conducted and the collector land acquisition officer makes an award thereunder stop. Section 12 enjoins him to serve notice unless the party is present either in person or through counsel at the time of making of the award stop para. It would thus be seen that section 34 of the Act fastens liability on the collector to pay interest on the amount of compensation determined under section 23(1) with interest under section 34 from the date of taking possession till date of payment or deposit into the
कोर्ट टू विच रेफरेंस अंडर सेक्शन 18 वुड बी मेड स्टॉप। सो बच्चों, ये थी स्पीड 100 टू 110 के बीच की और लीगल डिक्टेशन है। आप इसको टाइप करें, ठीक, और लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें ऐसी ही और अच्छी अच्छी डिक्टेशंस के लिए, ताकि आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो कोर्ट एग्ज़ाम्स के लिए भी और जनरल एग्ज़ाम्स के लिए भी, स्किल टेस्ट के लिए। तो अपनी तैयारी पे लगे रहें, हिम्मत ना हारें, एग्ज़ाम्स आएंगे और पोस्ट में निकलेंगी, तो आप तैयार रहें इन सब चीज़ों के लिए। थैंक यू सो मच।